Good evening, etu Akashvani Kohima, aji sam laga khobor puri di ase, moi Bhabini Kikon. Age headlines. Pradhan Mantri Narendra Modi koise jua 8 saal te NDA sorkar para nojawan khan ke tai khan laga sapna achieve kuribole aro tai khan laga potential pura kuribole banai dishe. Union Minister Anurag Singh Thakur koise Sapha Bharat tu Fit Bharat aro Takatwar Bharat laga key tu ase. National Commission for Protection of Child Rights aji para desh laga 75 places te Elimination of Child Labour manai ase. Aro Central Board of Direct Taxes para tax literacy learn by play methods dwara spread kuribole nutun approach adopt kurishe. Itia pura khobor. Pradhan Mantri Narendra Modi koise jua 8 saal te NDA sorkar para nojawan khan ke tai khan laga sapna achieve kuribole aro tai khan laga potential pura kuribole banai dishe. Modi koise Bharat laga Yuva Shakti tu sob para dangor takot ase. Tai koise desh laga nojawan khan kisim kisim sectors te ekdam bhal kuri ase aro desh laga unnati te yogdan kuri ase. Modi para jua 8 saal te youth development nimte sorkar laga koshish kuria details khan share kurishe. Entrepreneurship para sports tok sob field te society te sob sections laga jawan khan nimte accessible hoi jai ase. Tai koise desh laga Yuva Shakti tu nutun Bharat nimte mazbut kila ekta ase. Pradhan Mantri koise jua 8 saal te sorkar para jawan khan ke uthabole nimte eku chesta charia nai. Tate mila tu New Education Policy, IITs aro IIMs laga expansion, nutun startups aro unicorns aro Khelo India Kendra khan ase. Union Information aro Broadcasting, Youth Affairs aro Sports Minister Anurag Singh Thakur aji koise, Sapha Bharat tu Fit Bharat aro Takatwar Bharat laga key tu ase. Sports Authority of India, SAI laga khilari aro Nehru Yuva Kendra, NYK laga members khan ke Lucknow te address kuri kena minister koise, desh te eneka homoi te Azadi Ka Amrit Mahotsav manai thakia te ami khan sports laga culture tu aro Bharat te fitness tu develop kuribole lage. Tai koise sorkar tu khilari khan ke sob facilities dibole chesta kuri ase. Tai aji Fit India, Clean India Run Rally tu aji phujur Hazratganj, Lucknow te flag off kuri dishe. Tai piche te NYK aro SAI laga function ekta KD Singh Babu Stadium, Lucknow te loa te participate kurishe. Saf safai laga dorkar sai kena Singh koise, NDA sorkar para saf safai laga drive launch kuri kena desh te bishi badlav ani dishe aro manu khan laga bhabana te bi badlav ani dishe. Minister piche te stadium te saf safai laga drive te bi bhag loishe aro Shahid Smarak Lucknow te martyrs khan ke shraddhanjali dishe. National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR para Elimination of Child Labour Week tu World Day laga honor te child labour laga khilaf kuri kena 75 places te aji para manai ase. 75 places te jote bacha khan ke scrap aro automobile markets khan te labour kam te involve kuri kena desh bhor te ase, itu khan tu te itu hafta rescue operations conduct kuribole ase. Itu khan tu authorities khan laga modot para, jineka State Commission, District Authorities, Child Welfare Committee aro dusra stakeholders khan para kuribole ase. NCPCR tu draft SOP ekta child labour para chura aro tar piche te itu khan bacha khan ke related acts khan eneka nishina cases khan ke applicable thakia provisions khan milai kena develop kurishe. Child labour cases laga victim khan ke enquiry aro rehabilitation laga process lagai dia laga understanding tu sojila para bujibole banai dishe. Tate Deputy Chief Minister Nagaland Y Patton koishe, child labour para ami khan laga bacha khan laga childhood potential, dignity tu chor kuri loi aro tai khan laga physical aro mental development te bi threat ani de. Twitter te Patton para sob ke mili kena hat jorai kena bacha khan ke child labour para jujibole aro ami khan laga bacha khan ke exploit kuria prevent kuribole commitment te aro thik khara thakibo nimte anurod kuri dishe. Text based literature awareness seminars aro workshops khan para age jai kene Central Board of Direct Taxes, CBDT para tax literacy ke learn by play methods dwara spread kuribole ekta nutun approach adopt kurishe. CBDT para products khan ani kene taxation related concepts khan introduce kurishe, juntu hodai diktar ekta bhabana kure aro high school students khan ke games, puzzles aro comics khan dwara hikibole ani dishe. Itu kodom ke shuru kuri kena Union Finance Minister Nirmala Sitharaman para communication aro outreach products laga series ekta launch kuri kena financial aro tax awareness spread kuribole aim tu Azadi Ka Amrit Mahotsav Iconic Week laga closing ceremony Panaji, Goa te jua sam te loa te kurishe. Tai aha 25 years tu Amrit Kal term kurishe aro koishe jawan khan para nutun Bharat banabole dangor role khilibo. Minister para event te thakia select school students khan logote games laga first sets tu bhag kuri dishe. CBDT para products ani dia khan te board games, card games, 3D puzzles aro digital comic books khan milai kena ase. Itu products khan tu Bharat te spread hoi kena thakia income tax offices laga network dwara schools khan te initially bhag kuri dibo. Akashvani Kohima para apni khan khobor huni ase. Apni khan para ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima para itu news bulletin hunibole paribo. Union Home aro Cooperation Minister Amit Shah para maiki aro bacha khan khilaf rape aro sexual offences laga joldi chanbin aro homoi dia hisab te eneka cases khan nimte ekdam stringent punishment laga dorkar opor te jor kurishe. Shah itu kotha tu juakali Diu te Western Zonal Council laga 25th meeting te baithak kuria te koishe. Tai aro koishe police laga Additional Director General level officers khan parile maiki officers khan ke eneka cases khan nimte sob pradesh laga police headquarters khan te chanbin tu sai jabole responsibility dibole lage. Western states laga boundary, security, infrastructure, transport aro industries laga kisim kisim issues khan meeting te batchit kurishe. Juntu COVID mahamari nimte 2 sal gap thaki kena loishe. Chief Minister Neiphiu Rio aro tai laga colleagues aro officers khan milai kene National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD laga chairman Dr. G.R. Chintala logote aji Chumukedima te meeting rakhishe. Rio tweet kurishe, tai khan agri aro allied sector te credit flow increase kuribole aro pradesh te bosti khan laga development nimte kisim kisim opportunities khan batchit kurishe. Chief Minister Rio para NABARD ke lagi thakia modot dia karne dhanyabad janaishe. Union Minister Dr. Jitendra Singh para National E-Governance Service Delivery Assessment 2021, NESDA laga second edition tu ahakali release kuribole ase. NESDA 2021 report tu citizens khan ke online delivering laga central ministries laga effectiveness khan focus kuri kena states, union territories khan laga assessment cover kuri kena banaishe. Personnel, Public Grievances aro Pension laga ministry para inform kurishe report tu sorkar khan ke e-governance service delivery systems khan aro bhal kuri jabole sujhav khan bi di kena ase. Ministry aro koishe NESDA 2021 tu pura satta sectors te services cover kure. Services tu finance, labour and employment, education, local governance aro utility services, social welfare, environment aro tourism sectors khan milai kena ase. Bharat laga COVID-19 vaccination coverage tu aji 195 crore mark par kurishe. Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya koishe, desh tu joldi double century hit kuribole age bari ase. Ekta tweet te minister koishe, desh sob mili kene COVID-19 khilaf larai te Bharat tu itia 195 crore vaccine doses laga takot protective shield ase. Nagaland laga duita English Premier League fans club Naga Kop, juntu official Liverpool Supporters Club Nagaland ase, aro Chelsea Fans Club CFN para friendly football match ekta juakali IG Stadium Kohima te host kurishe. Event tu Nagaland te duita English Premier League clubs laga hodai uthi thakia fan base ke eki logote anibole aro supporters khan ke khel tu celebrate kuribole organize kurishe. Naga Kop para 6 goals to 1 para Chelsea Fans Nagaland logote jitishe. Tate Akika, Akhre aro Kevi para duita duita goal score kurishe. Sanap Imchen para CFN nimte consolation goal tu score kurishe. Match officials tu Samuel, Repa aro Ren thakishe. Jun khan choli thakia Morning Premier League, Morning Football Association para organize kuria te bi currently officiate kuri ase. Duita clubs tu primarily found kuria tu sob supporters ke ek chhat niche te ani kene nijor laga respective clubs khan laga regular match screenings organize kuribole nimte ase. Ante headlines aro ekbar. Pradhan Mantri Narendra Modi koishe jua 8 saal te NDA sorkar para nojawan khan ke tai khan laga sapna achieve kuribole aro tai khan laga potential pura kuribole banai dishe. Union Minister Anurag Singh Thakur koise Sapha Bharat tu Fit Bharat aro Takatwar Bharat laga key tu ase. National Commission for Protection of Child Rights aji para desh laga 75 places te Elimination of Child Labour manai ase. Aro Central Board of Direct Taxes para tax literacy learn by play methods dwara spread kuribole nutun approach adopt kurishe. Itu loi kena aji Assam laga khobor iman te ses kuri di ase, sob sapna bhal kuribi.